Teoyolchipahuac xochitlatlajtil. Ye ica imachiyotzin teoyolchipahuac cruztzintli, imicpa caquijque amo techyequita. Xtechmomaquixtil toteotecotzi, itech itocatzi totajtzi, uan ipiltzi, uan iteoijyotzi, ma ijcon mochiua. Acto de contrición. Noteco Jesucristo, neltoteotzin uan tlacatzintli, tontlachixchihuani uan tonomaquixtiani, tonmahuistitoc nochi tonhueliti, san tejuatzi ocachi tzontlazohtla, yetec notlajtlacol, nimoyolcocoa tlica onimitzonixpanahui. Semi nimitzonahuatía, yocmo nitlajtlacos, uan nimoyolcuitis quen inquijtoa motlanahuatiltzi. Se mitzontlamanilía nochi tlen cuali nicchihuas, ijcon nictlaxtlahuas notlajtlacolhua. Nimotepalhuía monahuactzinco, xnechonicnoita semijcac. Xnechontlapojpolhui pampa momahuistic yesotzi huan xnechmomaqui motiochihualis huan yocmo nitlajtlacos. Amén. Hoy meditemos los misterios dolorosos. Primer misterio doloroso, la oración de Jesús en el huerto. Aunque fuera el Hijo de Dios, Jesús sintió la necesidad de prepararse para la prueba mediante la oración. Es precisamente en la oración donde Jesús encuentra la fuerza para enfrentarse con valor a los sufrimientos. Es un ejemplo para nosotros. No podremos superar las distintas pruebas de la vida si no tenemos la costumbre de orar. En realidad, la oración representa la fuerza del cristiano. Totajtzi tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchijto motocatzi, ma hualmohuica motlanahuatilcayotl, ma mochihua motlanequiltzi nican tlalticpac uan ilhuicac. Techmomaquil nin tonalmostli in totlatlaxcaltzi, techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquintlapojpolhuía aquijque techixpapanahuía. Amo techmocahuil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, huan techmomaquixtil itech tlen amo cuali, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, Topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ma ticmahuistilican Totajtzi, ipiltzin huan iteoijyotzin. Tlen achto omochi ijcon, axan huan semijcac ipan xihuime huan xihuime. Amén. María inantzin teochihualtzi huan inantzin totemaquixticatzi titechonicnoita. Itech intonemilis huan tomiquilis xtechmopaleuil hueyi sohuatzintli. Tlateochihual icno teo tetlasohyolotzi, ipan tejuatzi nitemachía. Segundo misterio doloroso, la flagelación de Jesús atado a la columna. En nuestra vida buscamos siempre las comodidades y para conseguir más satisfacciones nos olvidamos de la ley de Dios. Jesús tuvo que pagar todos esos pecados mediante la flagelación que transformó toda su espalda en una inmensa llaga. Totajtzi tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchijto motocatzi, ma hualmohuica motlanahuatilcayotl, ma mochihua motlanequiltzi nican tlalticpac huan ilhuicac. Techmomaquil nin tonal mostle in totlatlaxcaltzin. Techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquintlapojpolhuia aquihque techixpapanahuia. Amo techmocahuil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, huan techmomaquixtil itech tlen amo cuali, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, Topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ma ticmahuistilican Totajtzi, ipiltzi huan iteoijyotzin. Tlen achto omochi ijcon, axa huan semijcac ipan xihuime huan xihuime. Amén. María inantzin teochihualtzi huan inantzin totemaquixticatzi titechonicnoita. Itech intonemilis huan tomiquilis xtechmopaleuil hueyi sohuatzintli. Tlateochihual icno teo tetlasohyolotzi, ipan tejuatzi nitemachía. Tercer misterio doloroso, la coronación de espinas del Hijo de Dios. El orgullo ha sido siempre la causa de muchos pecados. Para pagar nuestros pecados de orgullo, Jesús aceptó la humillación de ser coronado con espinas como rey de burlas. Si queremos vivir como verdaderos cristianos, tenemos que luchar en contra de la soberbia. Cuántos pleitos y cuántos rencores se pueden evitar mediante la humildad. Totajtzi tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchijto motocatzi, ma hualmohuica motlanahuatilcayotl, ma mochihua motlanequiltzi nican tlalticpac huan ilhuicac. Techmomaquil nin tonalmostli in totlatlaxcaltzi, techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquintlapojpolhuia Aquijque techixpa panahuía. Amo techmocahuil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, huan techmomaquixtil itech tlen amo cuali, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ximopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ma ticmahuistilican Totajtzi, ipiltzin huan iteoijyotzin. Tlen achto omochi ijcon, axan huan semijcac ipan xihuime huan xihuime. Amén. María inantzin teochihualtzi huan inantzin totemaquixticatzi titechonicnoita. Itech intonemilis huan tomiquilis xtechmopalewil hueyi sohuatzintli. Tlateochihual icno teo tetlasohyolotzi, ipan tejuatzi nitemachía. Cuarto misterio doloroso, Jesús camino del Calvario con la cruz a cuestas. Por amor a nosotros, Jesús cargó con la cruz y subió al Calvario. En lugar de juzgar y condenar a los demás, tenemos que hacer el esfuerzo por soportar sus defectos y ayudarlos a superarse. Solo así imitaremos a Jesús. Totajtzi tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchijto motocatzi, ma hualmohuica motlanahuatilcayotl, ma mochihua motlanequiltzi nican tlalticpac huan ilhuicac. Techmomaquil nin tonalmostli in totlatlaxcaltzi, techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquintlapojpolhuia aquihque techixpapanahuia. Amo techmocauil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, huan techmomaquixtil itech tlen amo cuali, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualahsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, Topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ma tikmahuistilican totajtzi, ipiltzin huan iteoijyotzin. Tlen achto omochi ijcon, axan huan semijcac ipan xihuime huan xihuime. Amén. María inantzin teochihualtzi huan inantzin totemaquixticatzi titechonicnoita. Itech intonemilis huan tomiquilis xtechmopaleuil hueyi sohuatzintli. Tlateochihual icno teo tetlasohyolotzi, ipan tejuatzi nitemachía. Quinto misterio doloroso, la crucifixión y muerte de nuestro Señor Jesucristo. No existe amor más grande que este, dar la vida por los amigos, había dicho Jesús. Sufriendo y muriendo por nosotros en la cruz, nos dejó la prueba más grande de su amor. Ahora depende de nosotros saber aprovechar este amor. Totajtzi tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchijto motocatzi, ma hualmohuica motlanahuatilcayotl, ma mochihua motlanequiltzi nican tlalticpac huan ilhuicac. Techmomaquil nin tonalmostli in totlatlaxcaltzi, techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquintlapojpolhuia aquihque techixpapanahuia. Amo techmocahuil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, huan techmomaquixtil itech tlen amo cuali, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejqui, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, Topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis. Ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Xmopaquilti tonantzi María, titlatiochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica. Timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moijtetlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis, ma ijcon mochihua. Ma ticmahuistilican Totajtzi, ipiltzin huan iteoijyotzin. Tlen achto omochi ijcon, axan huan semijcac ipan xihuime huan xihuime. Amén. María inantzin teochihualtzi huan inantzin totemaquixticatzi titechonicnoita. Itech intonemilis huan tomiquilis xtechmopalehuil hueyi sohuatzintli. Tlateochihual icno teo tetlasohyolotzi, ipan tejuatzi nitemachía. Oh soberano santuario, sagrario del Verbo eterno, libra Virgen del infierno a los que rezan tu rosario. Emperatriz poderosa de los mortales consuelo, ábrenos, Virgen, el cielo con una muerte dichosa. Totajtzi, tlen ilhuicac timetztica, ma moteoyolchito, motocatzi, ma hualmohuica, motlanahuatilcayotl, ma mochihua, motlanequiltzi, nican tlalticpac, huan ilhuicac, techmomaquil in tonal, mostli totlatlaxcaltzi, huan techmotlapojpolhuil in totlajtlacol, ijcon quen tiquin tlapojpolhuia, aquihque techixpapanahuia, amo techmocahuil ma tihuetzica itech intlacajcayahualis, Totajtzi, Totajtzi, techmomaquixtil itech tlen amo cuali. Dios te salve María Santísima, hija de Dios Padre, Virgen purísima antes del parto. En tus manos ponemos nuestra fe para que la ilumines. Titlateochihualtentoc, Totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Tioyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti, titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis. Amén. Dios te salve María Santísima, Madre de Dios Hijo, Virgen purísima en el parto. En tus manos ponemos nuestra esperanza para que la alientes. Titlateochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzi, topampa xmotlatlajti, titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis. Amén. Dios te salve María Santísima, esposa de Dios Espíritu Santo, Virgen purísima después del parto. En tus manos ponemos nuestra caridad para que la inflames. Titlateochihualtentoc, totajtzi monahuactzi metztica, timahuistitoc itzala nochtin soame, huan mahuistitoc moihte tlaquilo Jesús. Teoyolchipahuac María, inantzin toteotzin, topampa xmotlatlajti, titlajtlacolejque, axan huan ijcuac hualajsis tomiquilis. Amén. Dios te salve María Santísima, templo, trono y sagrario de la Santísima Trinidad, Virgen concebida sin la culpa original. Amén. Dios te salve, Reina y Madre de Misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti llamamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora, abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos, y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre. Oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María, ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Totecotzi, xtechmoicnoita. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, xtechmoicnoita. Cristo, ten piedad de nosotros. Totecotzi, xtechmoicnoita. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, xtechmocaquitihtzino. Cristo, óyenos. Cristo, xtechmoyecaquitihtzino. Cristo, escúchanos. Teoilhuicatajtzi, xtech ignoita. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Teopiltzi totemaquixticatzi, xtechonignoita. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Teoijyotzintli, xtechonignoita. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. San se teoyotl, yeyi teotlacatzitzi, xtechonignoita. Dios Espíritu Santo, Santísima Trinidad que eres un solo Dios, ten piedad de nosotros. Santa María, xtechmotlaixtlanilistino. Santa Madre de Dios, xtechmotlaijtlanilihtzino. Santa Virgen de las Vírgenes, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre de Jesucristo, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre de la Iglesia, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre de la Misericordia, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre de la Divina Gracia, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre de la Esperanza, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Purísima, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Castísima, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Virgen, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Inmaculada, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Amable, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre Admirable, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre del Buen Consejo, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre del Creador, xtechmotlaijtlanilihtzino. Madre del Salvador, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen prudentísima, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen venerable, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen digna de alabanza, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen poderosa, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen clemente, xtechmotlaijtlanilihtzino. Virgen fiel, xtechmotlaijtlanilihtzino. Espejo de justicia, xtechmotlaijtlanilihtzino. Trono de la eterna sabiduría, xtechmotlaijtlanilihtzino. Causa de nuestra alegría, xtechmotlaijtlanilihtzino. Vaso espiritual, xtechmotlaijtlanilihtzino. Vaso digno de honor, xtechmotlaijtlanilihtzino. Vaso de insigne devoción, xtechmotlaijtlanilihtzino. Rosa mística, xtechmotlaijtlanilihtzino. Torre de David, xtechmotlaijtlanilihtzino. Torre de marfil, xtechmotlaijtlanilihtzino. Casa de oro, xtechmotlaijtlanilihtzino. Arca de la alianza, xtechmotlaijtlanilihtzino. Puerta del cielo, xtechmotlaijtlanilihtzino. Estrella de la mañana, xtechmotlaijtlanilihtzino. Salud de los enfermos, xtechmotlaijtlanilihtzino. Refugio de los pecadores, xtechmotlaijtlanilihtzino. Consuelo de los migrantes, xtechmotlaijtlanilihtzino. Consoladora de los afligidos, xtechmotlaijtlanilihtzino. Auxilio de los cristianos, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los ángeles, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los patriarcas, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los profetas, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los apóstoles, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los mártires, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de los confesores, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de las vírgenes, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de todos los santos, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina concebida sin pecado original, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina elevada al cielo, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina del Santísimo Rosario, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de la familia, xtechmotlaijtlanilihtzino. Reina de la paz, xtechmotlaijtlanilihtzino. Toichkatzin, akin kipohpoloa itlajtlakol in tlaltikpak, xtechmotlapojpolhuil totekotzin. Teoichkatzin, akin kipohpoloa itlajtlakol in tlaltikpak, xtechmokakitijtzino totekotzin. Totoichkatzin, akin kipohpoloa itlajtlakol in tlaltikpak, xtechmoiknoita. Bajo tu amparo nos acogemos, Santa Madre de Dios. No desprecies las oraciones que te hacemos en nuestras necesidades. Antes bien, líbranos de todos los peligros, oh Virgen gloriosa y bendita. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de las promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oración. Te rogamos nos concedas, Señor Dios nuestro, gozar de continua salud de alma y cuerpo, y por la gloriosa intercesión de la bienaventurada siempre Virgen María, vernos libres de las tristezas de la vida presente y disfrutar de las alegrías eternas. Por Cristo nuestro Señor. Amén. Contigo voy, Virgen pura, y en tu poder voy confiado, pues yendo de ti amparado, mi alma volverá segura. Dulce Madre, no te alejes, tu vista de mí no apartes, ven conmigo a todas partes y nunca solo me dejes. Ya que me proteges tanto como verdadera Madre, haz que me bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Yeika imachiotzin teoyelchipahuac cruztzintli imicpa caquijque amo techyequita. Xtechmomaquixtil toteotecotzi y techitocatzi totajtzi uan ipiltzi uan iteoijyotzi, ma ijcon mochiua. Ave María Purísima, sin pecado concebida.